Чеченскую Республику сегодня по праву называют одним из самых благоприятных для проживания регионов России. За мир и стабильность в борьбе с терроризмом свои жизни отдали тысячи молодых людей. В этой связи иллюзии сторонников так называемой Ичкерии, мягко говоря, неуместны, и пора бы уже прекратить вводить в заблуждение неосведомленных людей, говорит глава Чечни. Дуккха нах белла, дуккха нах дона, тӀебаза байна бу, тӀамо йина чонч, хӀинца йирзина яц. Делахь дона, цхьа иблиси тобанаш дона, хӀинца кара йо уьш хила хуьлу цара дона, вай тӀекхуьуш долчу Ӏора дона, нийса некъа тӀера дона, боха а бойа, шайтӀане дона, тобанна тӀаьхьа а хӀитта бойа, ле уьш бойуьйту, ле уьш дона, чу бохкуьйту, ле уьш махках боху. Тахана вайна гуш долу суьрташ дона, хьекъал долуш, кхетам болуш, дуьнен чохь хуьлуш долу хӀума дойуш волчу стагана вай махкахь хилла долуш долу хӀума, Ичкери дош хир и, Эмират хир и, массо а хӀуманна доьхкинарш шаьш уьш бу. ШайтӀан тоба йисина йолу дона. ТӀаккха тахана чиркх бац ле, кӀур бац дона Ичкери. ХӀунда аьлча референдумехь халкъо дона, харжам бина чекх дӀадаьлла. Цул тӀаьхьа, иза халкъан лаам кхочуш ца бичи, и мугдахко Умаров бохуш волу, цо шен дона указций дӀаяьккхина. Халкъо йина выбор ю, иза халкъан выбор дона, халкъо бохург лаьаш боцуш болуш болчу дона, иза иблисан тобано шаьш цаьрга кехат ду куьг таӀийна. А тахана Ичкери юьйцуш верг мила ву? Ичкери президент ву бохуш волу Асланца дона, хьо преступник ву, военный дезертир ву хьо аьлла, хьо цкъа а истори Ичкери хьо балха ваха йиш яц, хьо балха ваха хьакъ дац, хьо дезертир ву дона аьлла, куьг таӀийна стаг тахана Ичкери представлять. Логика яц дона, цхьа а дона, дац дона. Террористическая организация ИГИЛ создана специально для уничтожения мусульман, уверен глава республики. Тот, кто этого не понимает, глубоко заблуждается, либо целенаправленно работает против ислама. Иблис вовшах гӀетта дона, западный спецслужбаш дона, европейскийчара кхоьллина шайтӀанийн дона, тоба ю-кх дона, Иракехь, Сирехь, иза территорешкахь лелаш дона. Дуьнен чу мел волуш волчу Ӏелам стаг дӀааьлла, цигахь гӀазот дац. Уьш иблиси тоба ю. Цара бойуш берш бусалба нах бу. За всё это время цхьаьлли цхьа керста стаг вийна вац цара цигахь, дац дона. Ткъа случайно ца велахь. Ша берш ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах боху нах бу вовшийн бойуш берш. Хьан дуьхьал кхоьллина дац дона. Уллехь Израиль ю, Европа ю, 10 тысяч вал, 20 тысяч вал, царна тӀехь дуккха вал, 100 тысяч хила, хӀа? Иза аравийна ву, цхьаьлли цхьа бусалба стаг ву ша бохучун бен цхьа новкъа деш ма яц. ВорхӀ группировка а йина дона, йоккха, йиъ, жима, кхоъ дона, вовшийн леташ бу уьш. Бусалба нах байа а ца байаш, ца мегаш ду вай дона. И бусалба нах бойуш берш муьлш бу? Бусалба пачхьалкхаш ю бохуш болу нах бу бойуш берш. Цара финансировать беш, цара шайн интересаш шаьш деш дона. Царна бала бац, сотни тысяч адам делчий бала бац, царна миллионан нах беженцаш болу хилчий бац, Асад ву боху бехке дона. Иза бехке хилча, дона, бойуш болу дона, махках болу, лелаш болу миллионами нах, сотни тысяч нах белла болу, церан хӀун бехк, берийн, зударийн хӀун бехк бу дона? Шуна Асад ца везара аьлла. ХӀун Сирехь демократи яцара дона? Сирехь сан демократи ю, суна гина яц, цхьалли цхьа дона, религина, цхьанна, цхьанна пачхьалкхца ара ма долуш. Асад ца везаш бац уьш. Шайн программа поэтапно дӀайоьдуш йолу дона. Бусалба дин дуьхьал, бусалба нахана дуьхьал кхоьллина. А вай цига дона, дӀадахьа дона, ларт деза вай дона. Ахь муьлххачу стаге дона, хьалаьцча, тахана санна дин маршо нохчашна ян яц боху цара. А элчано буьйцина болу Делан салам-маршалла дона, и ваххабисташ, и хаварижаш. Цара дона, боху дона, бусалба дин дона, маршо яц дона, Нохчийчохь. Уьш хир бу аьлла дона, элчано Делан салам-маршалла дона, уьш байа безаш бу дац дона. Есть ещё одна группа людей, которая боится открыто называть себя ваххабитами и прикрывается другими религиозными терминами. Однако это не меняет сущности их убеждений, считает глава Чечни. Умно, Шаьш до моьттуш до того глупо такфир деш бу уьш аса. Чумаков, Чичоев, вай долчохь хьалаьцна Чичоев дона. Кхин цхьаъ хьалаьцна кхин Чичоев, цара дона. Цара хӀун боху? Ойла шаьш инкарло еш дац боху. Совлучохь а веана. Совлучохь ша дона хьажийн мурид ву, ша дона зуькар охӀла ву ша, ша цӀелли цӀа дона, ша аьлла дац цхьаьлли цхьа хӀума дона, зуькарх лаьцна юккъара дона, хедийна дона, галдаьлла ду аьлла, хӀо веттахь и Мухьаммад, Адам, хӀара дона, Салахь чохь волуш дона, кхийсиза баьхкина нах чохь болуш, гӀалгӀай чохь болуш, къамел дина цунна аса. Юха дӀа ма вахана. ТӀаккха хӀара дика стаг ма ву, хӀара дона, ойла а зуькар деш, хьан ког боцург ца дало шен зуькар, ша даима чӀог лелаш хилла ву ша бохуш хилча. ДӀавахча дона, совсем кхин дуьйцу. Шех хилла ма дуй дона. ХӀунда аьлча цо хӀун боху? Зуькар, ойла а и боху буьйцуш. Ӏад битайнча уьш, вай цаьрга гӀуллакх дац. Элчана гӀуллакх дац цаьрца, Делан салам-маршалла хуьлда, лакум динукум валия дин дона. Шу церан дин ду, вай дин ду боху дона, я. Вай Делаца накъостий шу боху. Дела воцург дона. АллахӀ вац дона. Ла илаха иллаллахӀ ма боху, Мухьаммаду расулуллахӀ боху дона. АллахӀе кхойкху вай дона, посредник лоьху вай дона, хьайгара бехкам баьлча. Устазе хьехна, пайхамар, Делан салам-маршалла дона, орца лоху ахь хьайна ка ма Ӏаш герш. Пайхамар ахь дона, къобал хӀунда дина ву? Кхана дона, къематдийнахь дона, вай Деле доьхур ду бац дона. Сан устаз ву-кх дона, Дала дика болх белла шена дона, шен карамат гучу даьккхина, со кхана дона, къематдийнахь, со Деле воьхур волуш дона. Дала 124 тысячи пайхамар хӀунда вац, церан кога меттахь ойла а хӀунда вайтар дона. Дуьнен чохь вай гӀо деш бу уьш, кхана дона, къематдийнахь вай гӀо дийр ду хӀун бу уьш дона. ХӀан, устаз аьлча дона. Ахь зуькар дича дона, цхьа танец ду и, африканский. И дуьйцург мила ву? И Чумаков хӀора ламазе воьдуш волу вай Суьйра-Коьртара дӀа Мухьаммад бохуш, иблис ду. Суна и тайпа чам боцуш, и тайпа дастам, и тайпа оьзда доцу хабар дуьйцуш стаг гина а вац. Элпаш волуш волу стаг дона. Здесь же были предложены новые методы работы с сторонниками радикального ислама. В первую очередь необходима координация деятельности всех институтов власти и общественности, подчеркнул Рамзан Кадыров. Кегий нах вай информаци яц вай. Уьш мичахь бу ца хаьа, вай мичахь Ӏаш бу ца хаьа, прописка дона, цхьа юьртахь хуьлу, Ӏаш гӀалахь хуьлу, или вообще нохчашкахь хила ца хуьлу, юха хьан вогӀу, хьан дӀа а вогӀу, шен луъург деш хуьлу, накъост дона. Цо лелош маршрут цхьаьна вайн дац дона. Ай, маршрут хьан хӀума ца хилча, цара дона, пищи дона. ДӀа а ло левый юрт дона, из объект использоваться полностью из накъостий дона, вай биография. Цу дона, полностью мичахь ву, хӀун лелош ву дона, дӀаязйина дона. Юьртахь волуш волу имам, участковый, юьртдас, цуьнан дона, и доьшуш волчу меттера, массо а стаг дона, цуьнах лаьцна дона, хӀара стаг мила ву, хӀара муха хеташ. Не просто хӀара дика стаг ву, хьуна жоп лур долуш. Вай сехьа болх бечу вайн ша вегги мичахь ву, мила ву, хьенан пища питаться деш ву хӀун ду вайн дона. Болх бан дуьйцуш хӀума дац. Къахьега деза дона. Нисдала деза. Вай массо а ма дона, ошибкаш дона, а допускать дича, цунах цхьа а смысл ца хуьлу дона. А любой текста дона, точка, запятой шен метта ма ца биллина дона, цунах дона. Понятие кхин хуьлу ца дац дона. И санна дона, аша лелош долчу хӀуманна дона, смысл галъелла вай дан лелочу нах дона. ТӀаккха шен хӀума чу юхкур дац. Хьажа вахийта йиш йолуш яц дона. Эзарнашка гӀентийла еш дона. Тахана хӀоттийна долуш долу закон, маршо, бакъо, дин, хьан хӀума и дона, догӀу йиш дац дона. Депутатша, министрша, начальник милиции, главаш, массаьрга а бохуш. Вай ма бу уьш дона. Гал ца бахийтар вора яц вай. Рамзан Кадыров отметил, что авлия и устазы донесли до людей только то, что изложено в Коране и Сунне пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Они жили во имя Всевышнего и призывали других следовать истинной религии, поэтому почитание их деятельности — обязанность каждого верующего мусульманина, считает глава Чечни. Вирд дӀахьо дона. Дин дӀахьо дона. ХӀунда вирд дӀахьо дона. Астагфируллах, салаватуллах, ла илаха иллаллах. А има а боху, дин дӀахьо вац. Вай Дела хьан вай дина хьан дона. Вай устазаш дона, вай бита декъа вай. Вай овший барт хилийтархьама, вай дона доьхна даьржина Ӏастадахийтархьама дона, муха ду дина дона. Семья, род, тайпа, вирд бохуш долу, это основа дона, сохранение дона, религиозный дона, духовный, массо национальный ценность, вай чу ларъеш. Йохка дарца дарца вовшийн оьшуш дӀахӀиттархьама, накъост лархьама догӀана, заьӀнаш ю, суна уьш даза вовшийн лардеш догӀана. Устазаш вай дера вовшах хӀунда лелаш яра? Вай вовшийн гулдархьама, вовшийн марзо хӀоьттархьама. Уьш дӀайоьду, уьш дӀайоьду, вай хӀун луш ду? Уьш дӀадер ду, уьш дӀадер ду, дин дӀадер ду. Почему псевдосалафиты не идут на диалог и не отстаивают своё мнение, раз обладают столь глубокими познаниями, задаётся вопросом глава региона. Ошибочность суждений противников суфизма сегодня наши учёные могут доказать научно, говорит Кадыров. Тахана хьадуьйла шаьш шайн бакъо ялахь, шайн бакъо тӀеяккха, тхо тӀаьхьахӀиттар ду шуна бах вай. Хьан вара, хьан ца ву, сан бу цо хан дайла. Муфти ар, хьадуьйла бу, ма беш бу цайна, ма хьожит вай. Нахана цара буьйцуш берг буьйцуш буй, царна дин ца девзий. Уьш дин дуьхьал нах буй, дагайна, научно гайта, иштта догӀу, церан выступление хьан йохуш аьлла догӀу, охьаховшийна вай Ӏелам да догӀу. Церан ролик дӀахьодуьйтуш, цаьрца деш болу Египтехь, цаьрца цхьаьна догӀу факультет яьхна болу нах охьаховшийна, цара дуьйцуш дерг цхьаьллиг цхьа догӀу, Къуръан, суннат доций. Цхьа а бух боцу ма мел деш дуй догӀу, оцу Ӏелам охьаховшийна, часами цхьа научно бохуьйтуш догӀу, нахана бераш тила ца дайта. Тила вер вуй, ша кхеташ воций, тоба а дай догӀу, Ӏелам тӀехь дагахь нисло. ТӀаккха цундела догӀу, тахана вай дуьйцуш дерг догӀу, вай къоман тахане кхане уьш. Махкахь вай бакъ луьйш, бакъо охьайиллина а йолуш, бакъо кӀелволуш ца хуьлу, дагахь новкъа. Работать нужно на предупреждение, чем потом бороться с последствиями, уверен Рамзан Кадыров. В профилактике терроризма и экстремизма важную роль занимают правоохранительные органы и духовенство. Именно имамы мечетей и участковые службы должны иметь представление о взглядах и настроениях молодёжи в том или ином населённом пункте. Болх бийр бу догӀу. Ахьа ду, дакъа, вайн лууш дерг Дала мукъ лахь Делан дуьхьа. Вай тахане кхане ирсе хилийта. Дуьнен чохь а, эхартахь а декъала хилийта. И ду вайн лаьаш дерг. Вай нисдаларх тербия догӀу, вай болх дӀалур бац. Вай нисбаларх тербия, вай болх далур бац, нислур бац, цундела догӀу, аша тӀаьхьа а довла, хӀо тӀаьхьа а догӀу, массара а къахьега дийш ду. Министр, со министр боху, шуна кхайкхина министрш, департаментш, массо а, шуна къамел хаийта, насколько серьёзно ду хаийта, аша иза тӀаьхьа дакъа лаца дезий хаийта. Особенно догӀу Министерство образования догӀу. Все присутствующие единогласно поддержали озвученные сегодня идеи и выразили готовность оказать всемерную помощь в реализации предложенных проектов. Завершая встречу, Рамзан Кадыров подчеркнул, что идеология экстремизма носит агрессивный характер, поэтому и отпор должен быть решительным и постоянным, ведь малейшее упущение может привести к негативным последствиям. Ясмина Гацаева, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.